Waktu itu lo bilang sama gue katanya mak lo cakep. Cakep bagaimana? Badannya kayak lemari Doraemon. Mak marah apa, Mak? Eh, ngapain lu ngetawain gue? Hah? Lu nggak tahu gue yang punya Jakarta? Kalau gue lewat, Thamrin macet. Ya jelas aja macet orang lu Sabar, komo. sabar, sabar, sabar. Barangan lu. Siapa yang bilang? Siapa yang Lu bilang kalau katanya? kawin-kawin yang baik-baik dong. Iya. Sini, Ah, Neng. Lu belum Maafin apa-apa abang, udah Neng. dikangkang-kangkangin aja lu. Oh, orang belum diapa-apain udah main kangkang-kangkang. Iya. Oh, kangkangin aja duluan. Eh, eh. Kicir-kicir lagunya, lagu lama yang dari Jakarta. Menyanyi memang sengaja untuk menghibur hati yang luka. Kalau tidak karena bulan, tidaklah bintang Tuhan meninggi hati. Kalau tidak Tuhan karena kawan, tidaklah kami sampai kemari. Ini dia si jari-jari, sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Ini dia si jari-jari, sayang disayang, lagunya enak merdu sekali. Capek sedikit tidak peduli sayang, asalkan Tuhan Jadilah jari dari ciwi, jari-jari dari ciwi, saya bernyanyi sayang. Satu dua sayang, si Tidak sama ya sayang, tidak sama ya sayang, dengan semua. Satu dua sayang, gampang dicari. Iya. Assalamualaikum. Salam. Akhirnya, ya, pengantin pria sudah datang. Nih, Neng, udah siap, Neng? Ayo siap bang. Eh, eh, Hah? Ya kirain aneh mau dikawinin. Pengantinnya yang nih, Mak. Oh iya bener bener bener. Ini Ayo, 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 yang mau ayo. dikawinin yang Anak ini. kami sudah siap. Nih mana bapaknya, mana ibunya nih? Gak ada, bapaknya udah mati. Mak, astagfirullahaladzim. Ini berarti yang paling kecil siapa? Ini ibu kandungnya. Ibu kandung. Saya ibu tirinya. Ibu tirinya. Dulu nih. Iya. Iya, iya. Des, Iya, Mak. lu udah benar-benar nih suka sama dia. Laki-laki itu yang olahraganya kan harusnya angkat-angkat besi. Iya, Mak. Nah dia Emang kenapa dia, Mak? pakai bunga. Ya elah, Mak. Nah lu bisa, kira-kira lu bisa punya anak Nah. kan? Bisa, Mak. Bisa kan Yakin lampunya dia? digelapin. Deswita, kalau lu Iya, nggak Mak. bisa bikin anak, yang penting lu bisa bikin enak. Oh, Mak kali ya bisa bikin Oh, enak. Oke, sebentar. Iya, iya. Mungkin dari mempelai pria ada yang mau disampaikan? Sampaikan ah, Oh, iya, nggak iya. pakai ken. Lu kan mau nikah. Iya, Be. Paling enggak lu mesti bisa mantun nih. Sebab, Apa, Be? sebab di situ bukan bini lu aja kan banyak. Nah. Banyak ada emaknya, ada babanya. Tuh. Betul tuh. Eh nggak ada bapaknya, bapaknya udah nggak ada. Ya kalau nggak ada bapaknya bakal gua dua-duanya jadi. Weh, Benar. Ini masih aja Nah ngebet. gua gimana? Tiga lu. Ya, Eh, nggak mau. Sekarang yang namanya budaya Betawi nih, kalau misalkan nikah itu ada namanya palang pintu, pantun-pantunan. Oh, iya. Berhubung pintunya ada yang nyolong, Pantun. berarti yang pantun Pantun. pada kalian semua deh. Oh, Oh, ini iya. tapi saya bawa Oke. pintu sendiri nih. Makanya nih mak lu, katain pintu. Nggak boleh gitu. Mak lu dikatain pintu. Aneh. Tar, tar, tar. Lembu, lembu. Ye. Ya Allah, Babe. Dengerin nih mau mantun. Gue mau Yuk, mantun nih. Iya, Bang. Buruan deh, Bang. Ajarin dong, Be. Ya elah. Nggak bisa pantun, Be. Ayo Be, ayo Be. Ajarin udah. Daun salam, daun kangkung. Daun salam, daun kangkung. Sayur lah ya, Sayur layak, bakal jamu. bakal jamu. Terus? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini saya tamu. Ini saya tamu. Balas, balas Neng, balas Neng. Assalamualaikum. Iya. Ini saya tamu, bawa dua orang kayak babu. Gua alat dah lo ah. Babe. Ini bawa lu Iya, alat babe. lu sama Itu mama dari lo. mempelai pria, dari wanita, wanita. Batu bata dipakai buat olahraga. Iya, mantep deh. Ini saya Deswita, siap dinikah sama Bang Olge. Iya. Be, lawan lagi Be, pantunnya Be. Daun salam Daun salam buat jejamu. buat jejamu. Maaf, bapak lo kenapa demen-demen pohon-pohonan sih? Tahu gue juga Biarin bingung. Daun-daun apa dari Namanya lagi pantun. repot amat. Sayur layak buat jejamu. Sayur layak buat jejamu. Parut kelapa bikin nasi uduk. Parut kelapa bikin nasi uduk. Awas kermian Bang kelapa kebanyakan. Pantun Bang. Ini saya tamu. Ini saya tamu. Ngapa nggak disuruh duduk? Ngapa nggak disuruh duduk? Kagak ada kursi. Kagak Ya, lupa nyewa kursi, Ya elah, Mak. emak gimana? Balas. Lupa Nasi tadi. uduk pakai kemiri. Kalau nggak duduk ya berdiri. Iya benar. Benar-benar. Jadi Deswita, Nasi uduk pakai kelapa. Artinya? Kalau nggak duduk ya nggak apa-apa. Kalau gitu masuk aja ya, masuk Ini kita aja. kasih masuk deh. Iya, benar. Sebentar. Sebelum masuk, Iya Bang. Aye sebagai ngemseh, mau Ngemseh nanya. aja. Ngemseh. Gue emosi. Betawi. Nggak boleh Buset, marah. orang Betawi nggak begitu amat. Iya, emang nggak boleh Sebentar. marah. Jangan emosi. Ya, emosi. Pengantin wanita bagaimana? Diterima kagak itu si Iya, Olge? kita pantun dulu ya. Oh, lamarannya. Pantun ya. Pantun dulu, iya. Mati. Mati. Apaan sih? Ayo maknya. Ayo Mak, pantun. Jalan-jalan ke kota-kota. Artinya Mak. Lamarin dong saya, Bah. Ya. Jalannya. Nah, ini gue demen nih. Gue piling janda, gue piling dia. Ntar lu, ntar. pantun dulu. Abis nikahin lu gue rendem. Cucian kotor kali ah babe, abis aja. Ini ada Pantun bunga lagi. nih. Iya. Mau pantun lagi, Neng? Pantunnya apa diterima gitu maksudnya? Mau diterima Iya, apa diterima. kagak? Oh. Kalau diterima Kalau kasih gitu. pantun terima. Di dalam kamar ada buah korma. Iya, benar. Asik. Ini lamaran diterima. Kalau gitu kita pasang Ayo susu. silakan Kita masuk. Yuk, Saling yuk, mendekat masuk. dan sementara karena lamaran sudah diterima, Iya. langsung aja kita dengerin hiburan bagaimana? Iya deh Bang, bener deh Bang. Yuk. Wow, Uut Permata Sari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya, senang sekali karena sudah seminggu berlalu dan sekarang kita di malam Jumat ini tentunya kita akan bertemu lagi dalam acara yang sangat dinantikan. Tarung Dangdut! Dan pada malam hari ini dalam rangka ulang tahun Jakarta yang ke-484, kita akan tentunya kembali mencari petarung terhebat di Jakarta dan Indonesia tentunya untuk bertarung dengan kedua penyanyi kita, Uut Permatasari dan Ayah Jaja Miharja. Boleh tepuk tangannya? Dan pada malam hari ini juri foto kita ada dari Balai Betawi dan Beksi Tradisional Haji Hasbullah. Woi, sehat Bang? Sehat Pok? Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ye. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum abang-abang sama noni-noni. Ya Allah, ada encing, nya Aduh, babe alhamdulillah hari ini kita udah menikah. Iya Bang, Iya. abang Iya. kan kita udah nikah Bang. Iya. Orang kan kalau biasanya nikah Bang ngasih cincin, abang masa kagak ngasih cincin? Iya, ntar gue kasih cincin paling bagus. Abang mau kasih cincin apa Mae? Cincin Gondoruo. Ya Allah abang, ya Allah. Masa cincin genderuwo? Ya habis pakai nanya, ya udah yang penting kita udah nikah dulu. Sebentar nih, Iya. ayah serius nanya. Iya, iya. Kan nikah nih. Iya Iya, betul. Bang. Mau punya anak berapa? Kita sih rencana punya anak dua aja, Bang. Dua? Dua ya, Bang, ya? Iya. Yang lahirin siapa? Saya, Bang. Allahu Akbar. Saya dong, kan Iya, bininya. Masa abang Bruno dong? Dia yang lahirin, Bang. Saya yang nyetrum, Bang. Oh iya. Kita habis ini mau bulan madu. Bulan Bang. madu. Iya. Bulan madunya kemana? Yang deket-deket aja, Bang. Oh, iya Di benar, mana? Bang. Paling di neraka. Lu pakai nanya lagi lu, bulan madu ya. Iya. Yuk. Mau gua males abang mau. Ya Allah, masa perempuan begitu? Baru nikah. Lu, Ini gitu-gitu. Baru nikah. Abang, lu jangan bikin malu. Lu jangan bikin malu. Ya Lu jangan bikin malu. Allah. Ayo mau cerai aja udah nggak Buset, jadi baru nikah udah mau cerai lu bagaimana sih? Heh, lu ngapain anak gue? Mapo. Belum diapa-apain udah kek-kek. Oh, enak aja lu. Eh, Masa di belakang tadi aja dikata-katain, Mak. Emang dasar lo anak babu, emak lo kayak gardu listrik, katanya begitu. Maaf, yang babu sama dia, gue mah kayaan. Ih, tapi katanya emaknya kayak gardu listrik, mati di lo, katanya Lagian lu gitu. gila kali baru tahu gue waktu itu lu bilang sama gue katanya malo cakep. Cakep bagaimana? Badannya kayak lemari Doraemon. Mak marah sama Mak. Eh, ngapain lu ngetawain gue? Hah? Lu nggak tahu gue yang punya Jakarta? Kalau gue lewat, Tamrin macet. ya jelas aja macet orang lu Sabar, komo. sabar, sabar, sabar. Siapa yang bilang? Siapa yang Lu bilang kalau katanya? kawin-kawin yang baik-baik dong. Iya. Sini Ah, Neng, Lu belum maafin apa-apa abang udah Neng. dikangkang-kangkangin aja lu. Oh, orang belum diapa-apain udah main kangkang-kangkang Iya. aja. Kangkangin aja duluan. Eh, Mak kan calon laki aja, Mak. Lu bisa jujur nggak sama anak gue? Bisa, Bisa, Ya udah, bisa, jangan emosi. bisa bikin anak kagak? bisa, ntar doain aja. Doain pakai apaan? Doain sampai capek deh. Lah, kok mati Ya lampu? udah yang baik-baik ya. Balik, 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 balik. Ayo, ayo. Ayo kita